imagine this particular morning, but this one no even pass imagination. For a family, na real thing wey happen. Their own daughter, wey dem send go buy gala, no come back again. And to discuss this matter, the founder and executive director of Women's Rights and Health Project, wey be say na Madam Bose Ironsi, this morning, dem dey waka to go meet Lagos State Police Command to discuss with them unto say this culprit wey do this thing to this girl, dem must to find them because this one too much. No be one person, no be two person on top 11-year-old pikin. Na she we go talk to this morning. Make we understand how they don follow this matter reach. Good morning, Madam Bose. Hello, Madam Bose. Good morning. Big, big, Tunde. Hello, Madam Bose. Good morning. We be like say we go still try to dey connect to get Madam Bose on top this particular issue. This rape matter, we don discuss am so many times. I sure say hashtag go don begin dey fly everywhere. But person go talk say, wetin we dey hash the tag dey go. Madam Bose, good morning. Hello? Good morning, Madam Bose. We dey hear you. Okay, good morning. Good morning, ma. Madam, abeg, tell us a little bit more about this case. As the story take reach you and everything wey don happen, how the family dem be, how you take see the matter? Okay, my sister, this thing wey happen no be small thing. This little girl called Favour Okechukwu, he come back from school on the 30th by 2:30. Na him mama tell am say people don dey ask for gala since. Say make he go help her buy gala not far from the house. That is between 3 o'clock, 3:10. So as he dey go, na him some hoodlums along the road pick this girl, they rape am to death. So as we hear the information, we don go there. We go find out from their parents. The girl for become 21, she go be 12 years by on the 21 of this month. The family, they dey cry. The whole community, they dey cry. Madam Bose, no be small matter you talk this matter o, because nobody wey no go cry on top the case. We know say they don arrest about five suspects so far for this matter, and the person wey get the house. And I know say una get waka this morning on top this lady issue. In fact, I no call am lady, na small pikin. On top this baby issue, wetin your waka go entail today? Okay. We know say the DPO for Ejigbo, he swing into action immediately. The state forensic unit, they don come do comb all those places. We know say that the Lagos State government don dey act. But wetin we dey waka go this morning be say, make e no be say e go be like any other thing. All other thing wey don dey happen before, and nobody dey talk. Nobody dey do something. So we wan tell them say we dey see o, we hear o, and we no wan keep quiet. So, as I dey go now, some members of the family, some members of our religious group and the community, concerned citizens, all of us, na we dey go there, go give, tell CPO, say, "Baba, you don dey do o, but make this one, we go see the end o, we no go keep quiet." Yes. Because this one, wetin dem don dey tell us now be say, even for daytime at all sef, make we no dey go out again. I dey tell you. Make the children no go school. Ah, ah. Make dem no go learn anything. Make dem no socialize. See o. Make dem no do anything. So na the thing wey we dey go tell dem this morning. Na im be this. Madam Bose, you know say this one now don happen. E don ginger everybody to get up, say, make we find out wetin dey really happen on top this particular issue. But make we look am how we go fit take tackle this matter. No be just to react this one time and say, "When we go where we dey go." How we wan tackle this rape matter? You know say, first of all, our people, the community people, everybody, man, woman, children, adults, everybody, They must see this thing as say na dem na im happen to. And so everybody go speak out for their own corner wey dem dey. Yes. Na my corner so, na I dey dey talk. That is one. Two, no be say we go just go sit down. We go dey follow the thing. And one of the things wey we dey request for the CP say, every time make e dey give us how dem don waka for this thing. We no say make dem give us detail about how dem don come catch the thief, how dem come, make dem tell us say dem catch the thief. As at now, na here dem dey. Na so the work wey dem dey do, dey do. That is one. Make e be say dem no allow anybody to go free. Because we believe say if everybody wey dem don catch since time, say everybody, dem don punish dem, this thing no go be like as e be so. But na because say some people, the justice process dey delay too much. Okay, dem catch these people now. Na so we go dey wait. Na so we go dey wait. Na so we go dey wait. Even the people themselves, dem tire. So, for my organization, RAF, wey be say na Action Aid dey support us for this thing, we go begin dey counsel this family first. Say make dem no relent. We don start dem. You know, make we dey talk to dem. We psychologists don dey speak to dem. Say this process o, e go talk, e go long, but make dem no give relax. Okay. Because most of the time, dem dey tell us say na because say people relax, people relax, people relax, na im make say dem no fit continue. Yes. And we go beg our police, dem don dey do well, make dem just continue do this work very well. Make dem try for us. Make dem let this girl, make Favour death not be in vain. Na so. Thank you very much, Madam Boss. And a very important matter, na you talk on top that case. Say our police force definitely dey try on top the matter. As you talk am, say the DPO for that area, im swing into action sharply. Dem don already, you know, arrange like five suspects, but the person wey get the house, wey be say the matter happen. I don see the picture of Favour. So make e no be say we just dey mention person name. Na person wey be say existed once. Na person pikin. Look Favour now. I remember be say when I enter market to dey talk to people about this rape issue, e go shock you wetin people dey believe on top rape matter. Dem go tell you say if na woman wey be say don sleep man before, then that one no be rape. Say if na woman wey be say don already begin dey sleep man, na rape. Some people come even begin dey shout for market say women, na wetin una wear na im make dem dey rape. And I dey tell people say no be wetin woman wear dey cause am. No be wetin she wear, no be wetin she no wear. Look Favour now, look that pikin wey be say comot for school. Wetin she wear comot? People dey even rape even 5-year-old pikin. Na the pikin pampers na im you see. Na im seduce you put. I dey tell people say anybody fit born rapist. I dey always talk am. People go say, "God forbid, God forbid." No be matter of God forbid. Anybody fit born rapist. All these people wey be say kill Favour now, rape and kill am. Person born dem, and when dem born dem, dem chop rice when dem born dem. Dem drink mineral when dem born dem. Dem share meat. Person dance, say im don born pikin. Dem even do blessing on top im head that very day. You go come ask yourself, say, wetin come spoil? How devil come take begin dance merengue on top the person life? Na because say we wey be say as papa and mama, we no do wetin we suppose do on top our children. Open mouth, tell your boys. No be only girl you go dey tell say, "Sit down like this, close your leg like this, wear this one." Talk to your boys. Talk to them. Tell them say you no get any right. Nobody make you class captain of heaven. Nobody make you moral class captain of short dress. Because as una dey talk am for una pikin ear, say woman wey dey dress like this, girl wey dey waka like this, see wetin dem suppose do. And your pikin dey hear, im go say, "Wetin my papa talk?" Say girl wey dress like this, na the punishment wey she deserve. Im go come make himself class captain on top that kind matter. Begin dey mete out justice wey be say nobody send am. Three young men, na im end life of this 11-year-old girl. Make we just begin dey imagine wetin this pikin go through. Abeg, look your daughter, look your son, sit them down, open mouth, tell them. Make we no dey too over holy for our matter. Tell them wetin dey, wetin dem suppose do, wetin dem no suppose do. E dey pain me, no be small matter on top this girl case.